Salam, salam sehat, selamat Minggu man banta kerina. Turang ras senina, i bas minggu enda erlajar me kita ngidah ulina perukuren ras sura-sura Dibata, si enggo isuankenNa jadi orat nggeluh i bas budayanta. Kiniulin e teridah bas kegeluhen, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Ate Dibata gelah persadan enda jadi dalanta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinempa. Arah kebaktin enda ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana, ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Mari dage ersikap kita, gelah bengket kita ku bas kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si nepa kiniraturen nggeluh. I bas gelar Jesus Kristus si jadi usihen nggeluh manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mere kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Dage sirayakenlah pestanta, labo alu roti si lit i je ragi si ndekah, ragi dosa dingen kejahaten, tapi alu roti si la itama ragi, alu biak si bersih dingen benar. 1 Korinti 5 ayat 8. Rende kita muji Tuhan i bas Endenta nomor 168, 168 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Senina ras turang, Dibatanta enggo nepa kiniraturen nggeluh i bas kerina tinepa. La ipelepas Dibata kita ndalani kegeluhen enda sisada-sisada. IsikapkenNa teman nggeluh rikut ras kade-kade man banta, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe isampati. Ipersada Dibata me kita i bas rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Gelah arah persadan enda reh kuhna kengasupenta ngelaken kekelengen Tuhanta man teman manusia, bage pe man kerina tinepa. Selaku kalimbubu, kita idilo mereken dirinta ngkelengi ras mereken tuah pasu-pasu man anak beru. Selaku sukut, kita idilo natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ia curu i bas keterbatasenna. Selaku anak beru, kita idilo mereken dirinta jadi teman. Teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ula ia curu i bas keterbatasenna, jenari nggeluh metami er-anak beru. Enda me biak Dibata si nggo isuankenNa i bas budayanta. Andiko ulina perbahanen Tuhan i bas ngaturken kegeluhen manusia. E maka pujilah Tuhan. Pujilah Ia erkiteken enggo ituduhkenNa orat geluh si muli. Tetaplah i bas ukurndu maka kidekah kam nggeluh, la kam lupa perbahanen Dibata man bandu. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakndu ras man kempu-kempundu, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Meriah kal ukurta sikataken bujur man Tuhan, nandangi kerna teman geluhta, kade-kade ras kiniusan si ikapken Dibata man banta. Mari sipuji Tuhan arah ngendeken ende-endenta nomor 414, 414 ayat 1 ras 2 kari siendeken. O turang ras senina, enggo isikapken Dibata iketen nggeluh si mehuli man banta. I ja kerina kita meherga ras mehaga. Dikune sekali tegun geluhta jadi kalimbubu. Enggo nge ndia kita mereken dirinta, engkelengi ras njujurken tuah pasu-pasu man anak berunta? O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi sukut. Enggo nge ndia kita mereken dirinta jadi teman arih dingen natang-natang kegeluhen seninanta, gelah ola ia curu i bas keterbatasenna. Enggo ndia kita metami eranak beru? O turang ras senina, dikune sekali tegun geluhta jadi anak beru. Enggo nge ndia kita mereken dirinta natang-natang dingen mehaga kalimbubu, gelah tambah dolat kalimbubu i bas kegeluhenna? Arah rende kita i bas tendenta nomor 462, 462 ayat 1 ras 2 siendeken. Tuhan e perkuah dingen perkeleng, dingen la pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita ibuangkenNa i bas keterbatasen ras dosanta. E maka selaku persuruh Dibata, aku nehken kataNa man bandu kerina si ngakun dosa ras kesalahen, dingen jera i bas dosa ras kesalahen nari. Nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesuduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Amin. Meriah ukurta, sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemi, alu ngendeken ende-endenta nomor 329, 329, ayat 1 ras 2 kari siendeken. jadi pengogen si pemena i bas kebaktinta enda, ibuat i bas Job bindu 42 ayat 7 seh 11. Job tah pe Ayub bas Alkitab, bindu 42 ayat 7 seh 11. Mari sibegiken Kata Dibata si suratken bagenda. Kenca enggo dung Tuhan ngerana man Job, nina man Elipas, "Nembeh ateku kam ras temanndu si dua e. Erkiteken la payo kai si ikatakenndu kerna aku, suruh-suruhengku Job la bagi kam e. E maka genduari, buatlah pitu jenggi lembu ras pitu bajar biri-biri, jenari dahilah Job. Persembahkenlah kerina asu-asun e jadi persembahen tutungen guna dirindu. Job kari notoken kam. Kubegiken pertotonna, maka la kam kucuruken aminna patut gia kam iukum sue ras kesalahenndu. Kai si ikatakenndu kerna aku la tuhu, tapi Job tuhu si ikatakenna." Minter ilakoken Elipas, Bildad ras Sopar kai si ikataken Tuhan, janah ibegiken Tuhan pertoton Job. Jenari kenca Job ertoto guna temanna si telu e, senang ka mulihi geluhna ibahan Tuhan, janah iberekenNa man Job kebayaken dua kali lipat buena asa si mbarenda. Kerina senina-senina Job ras turangna, bage pe teman-temanna si mbarenda, reh ndahi ia, janah ras ia man-man i bas rumah Job. Ia ulina Job, janah ikatakenna maka ia pe kerina ikut rate ceda i bas kiniseran si enggo iperehken Tuhan man bana. Sekalak-sekalak ia mereken duit ras sada cincin emas man Job. Enda me kata ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si di Surga, kami gelarisa Minggu Budaya Dua. Reh kami ku adep-adepenNdu i bas ketaren ate muji pebingken gelarNdu, arah kebaktin Minggu kami. Anem gia la kami ras-ras jumpa pulung i rumah pertoton bagi si gelgel ilakoken kami ras-ras. Tapi ersada kap pusuh ras ukur kami guna mpermuliaken Kam arah kebaktin enda, Bapa. Terpujilah Kam. Malem ate kami, aloken kami nge pasu-pasuNdu. Janah kentisik kal sangap sikerajangen kami, kami banci ndengkehken Kam. I bas kataNdu si jadi renungen kami, Duru Pustaka Si Badia nari. KesahNdu si Badia dage si nampati kami, guna ngasup, ngidah ras ngaloken kebenaran kataNdu e, ras makekenca segedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu si beluh ncibalken geluh i tengah-tengah kegeluhen masyarakat i ja kami nggeluh, o Bapa si ni Surga. Padauh Kam perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si nganggu kami. Kamlah dage si ngerana man kami, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaran kataNdu e, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata jadi perikop khotbah i bas kebaktin Minggunta si gelari Minggu Budaya Dua enda, umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Yohanes. Yohanes pindu 2 ayat 1 seh 12. Yohanes 2 ayat 1 seh 12, bagenda me isuratken. Dua wari kenca si e, lit kerja ernemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenku, paksangku la ngasup." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe e alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e. Jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik, jenari baba man sukup i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukup si man kerja e. Jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna, tapi serayan si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak. Janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin e, maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage, lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Enda me kata ndai, Jesus ngelayasi adat. Juah-juah man banta kerina, salom, salam sehat, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tetap kita ibabai ngataken bujur man Dibata si nepa langit ras doni, ras si njadiken kita manusia tinepaNa si paling mulia kal si meganjangna, janah amin gia si meganjangna harus siinget kai kata Dibata kerna manusia si pemena ndai itepaNa sentudu ras tempasna. E me si katakenna maka la metunggung manusia nggeluh sisada-sisada. Alu bage, enggo kin kodrat jelma manusia si tepa Dibata e nggeluh i bas kimitraen, maka metunggung. Metunggung ia adi nggeluh i bas kemitraan senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Enda bage catatenta pertama, sangap sikerajangenta, sebab metunggung kal kegeluhenta enda, kita itamaken nggeluh ertemanken manusia. Adi kita kalak Karo, bas GBKP enda kita ngerana, adat Karo tempa si soroti, tentuna labo berlaku bas kalak Karo ngenca. Bas suku-suku temanta si deban pe, Batak, Toba, Simalungun, ras si debanna kerina, tek nge kita bage kang iaturken Dibata, saja bas GBKP kita ngerana tentu adat Karo si cakapken. Malem ateta sebab metunggung kegeluhenta enda adi ermitra, sementara kita enggo itamaken Dibata i tengah-tengah mitrata, temanta nggeluh bas doni enda. Em si gelari kalak Karo sangkep nggeluh, sangkep nggeluh. Ras orat geluh kalak Karo bagi enggo singetken bas liturginta ndai ipake istilah, e me rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. I bas tatanen si bagenda rupana, la lit kita ras mitranta ndai, la lit orat tuturta, pasti lit orat tuturta man bana, bage kin enda. Janah bas kita kalak Karo enggo iajari, uga kita ertutur, uga kita ertutur, ngorati merga ras beberena, binuang solerna, kempu kai ia, kampah kai ia. Seh kari dat tutur, la banci lang, lit nari nge kari tuturta ras ia. Artina, pasti punya jalinan kasih. Jadi, alu bage, bage me si amini Dibata erbansa metunggung geluhta ndai, sebab manusia metunggung adi bermitra. Kita enggo icikapken mitranta, e me sangkep geluhta, ras orat geluh bagi si ndai. Merga beru bas kalak Karo lit lima, janah orat geluh perkade-kaden ndai kusingetken i je, maka tatanan hidupnya adalah rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. E maka sangap sikerajangenta, meriah ukurta kerna si e senina sura. Saja ngenca, Tentuna, kai pe ningen maka tentu kebenaran yang hakiki e reh i bas Dibata si nepa langit ras doni nari, doni nari nge. Bas Ia nari nge kebenaran yang paling hakiki. Aku labo beluh kal mandangsa i luar biasana tatanan kehidupan si isingetken ndai. Jakilah nai buat nininta pe pemeteh si erbansa enggo lit bagenda rupana, mungkin perlu sigar-gari enda sianalisa gua turi-turinna, seh maka lit orat geluhta ndai, rakut si telu, tutur si waluh, perkada-kadan 12 tambah sada. Si konsekuensina, la lit jelma la lit sangkep geluhna, la lit jelma la lit tuturna, nandangi sada, nandangi si debanna, i bas kegeluhenna. Me luar biasa, maka sada nilai yang harus patut kita ngataken bujur man Dibata kerna orat geluh kalak Karo enda. Siergaken e, anem gia tek kita, Dibata yang adalah sumber hakiki kebenaran, tentuna i bas kegeluhen manusia si dinamis ndai, banci jadi adat budaya e si enggo terkristalisasi nai nari menjadi nilai-nilai yang sedemikian rupa dalam perjalananna, ya, secara prinsip mungkin lang, tapi secara pelaksanaan tampilan banci saja lit pergeseran-pergeseran sesuai dengan dinamika kegeluhen manusia. Salah sada contoh lebe, adi nai kal malanga kali turi-turin erkibot bagi jaman genduari ena. Erkibot i kas sokong-sokong, i kas sokong-sokong, rende penganten, dung nganting manuk, tah katawari kin gia, gundari megati ka, bas kerja ka, nandangi man, si pelandek lebe penganten, ningen ka, bage kin. Siban ka je sokong-sokong, adi nai-nai kal, langa lit si begi dia. Adi pe kita nai mereken penampat, ya, man penjeon misalna, tentu iaturken sedemikian rupa, i bas paksana kari, si mereken beras piherna kerina guna penjeon, anak beberenta misalna bage kin, tapi permenta banci ka nge silakoken e, tapi bukan dengan cara seperti yang kita sekarang lakukan hari ini, bage senina sura. Bage pe, ya, mungkin perlu nai dikang adat ngeripe, tapi melabo ban bagi bentuk cokong-cokong landek ndai. Adi ngeripe pe banci ka nge irungguken sangkep geluh ga, empo misalna sekalak anak jabu misalna, hari-hari sembuyak senina kerina, kai nari si perlu, bagi iaturken anak beru je semua baginna kerina, begitulah. Em dage pergeseran ndai, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Yang mau tidak mau, bahwa seturut dengan dinamika kehidupan manusia, dinamis kal, maka nilai-nilai budaya ndai pe si enggo terkristal ndai nari memang banci nge sitagangi tetap, tapi secara tampil ras pelaksanaanna banci jadi lit pergeseran-pergeseran. Janah, ya, puji Tuhan, adi pergeseran e tetap nambah kiniulin. Nah, reh dekahna, reh ulina. Tapi banci ka nge disusupi oleh hal-hal lain, seh maka perlu sekali enda temanta enda iingetken. Jesus ngelayasi adat nina lang. Aku di adat kalak Karo enda enggo mpuakap erlayas kal adi pas pendalanken. Adi pas pendalanken, enggo mpuakap erlayas kal bage lang. Tapi i bas pendalanken, ya, mehamat man kalimbubu, tina. Catatan sitik kal man banta, adi nai me iaturken anak beru, tah gendang, guna ngalo-ngalo kalimbubu, landek ia sukut e ras kalimbubuna, mis kataken, ya, kam sukut, menaken gendang enda, sembah kalimbubu, nina. Sembah kalimbubu, nina. Bage kin nai kata-kata si pas iakap ibelasken engkai, sebab pemahamen si isuanken nini-nininta man banta maka kalimbubu e me Dibata, si igelari Dibata si nidah. E maka kata-kata sembah tentu pas, tentu pas bage kin. Tapi lit paksana seh ka pengangkanta maka lit kap Dibata si nepa langit ras doni si tuhu, Dibata si man sembahen. Kalimbubu ndai man hamaten, e pemahamenta. E maka adat erkehamaten man kalimbubu ndai lanai dungna sipake kata sembah. Tapi, ya, benaken perlandekta, cidahken kehamaten man kalimbubu. E maka tungkuk kita sukut ngadap kalimbubu ngendekenca. Tapi labo dalam ragi nari si sembah. Sederhana saja fenomena si idah, dinamika perdalanen adat budayanta ndai. E maka senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, la banci lang kita ertanggung jawab lalap nandangi kiniulin perdalanen kegeluhenta enda, seturut adat budaya, gelah tetap min terjaga nilai-nilai yang baik itu, ras didalanken secara baik, dan makin lama makin baik, reh payona mendekati tetap kebenaran yang hakiki si bas Dibata nari. E maka em si jadi renungenta sekali enda, si datken kita senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Perikop khotbahta ngingetkenca maka Tuhan Yesus radu rasa geluhna, ternyata nggeluh adi cakap Karona si pake adalah radat kalak enda. Radat ia. Radat ia, e maka paksa reh tenah kerja man bana, idahina. E lebe sada masuken man banta i bas perenungenta maka kepeken Jesus yang adalah tanda kehadiran Allah di tengah-tengah kehidupan manusia, ternyata menghargai adat sedemikian rupa. Maka ola ka kal siban agamanta ka erbansa kita anti nandangi adat budayanta. Mebage kin, aturen reh payona kinitekenta man Tuhan, reh beluhna kita ncibalken dirinta i tengah-tengah sangkep geluhta. Sebab adi kalimat sederhana ibelasken e me, reh rembakna kita ras Dibata, erbeluhna kita erteman ras ise pe, aplikasi sangkep geluhta bage kin. E maka, reh tangkasna kata Dibata si lako si kangkai, erbeluhna kita subuk jadi kalimbubu, subuk jadi anak beru, terlebih jadi sembuyak senina kita i bas kegeluhen enda, ras erteman meriah, erbeluhna kita, e tandana. Jadi, em lebe sada poin si idah arah perikop khotbahta enda, Jesus pe nggeluh radat, iregakenna adat. E maka ula ka kekristenen ka erbansa kita nadingken adat budayanta. Ya, puji Tuhanlah GBKP tetap ngergai adat, seh maka bas gerejanta lit pe BP3P mebage kin, sigali, sikembangken, silestariken, penggalian, pengembangan dan pelestarian budaya. Bas gerejanta lit si e mebage kin. Jadi puji Tuhanlah kita tidak anti adat, anak biak tentu lit tanggung jawab lalap meluruskan adi lit hal-hal si perlu man lurusenken mebage. Jadi e lebe catatan si pertama mebage kin enda. Reh Jesus regakenna adat, janah hadir ia i tengah-tengah kerja adat ernemu bayu ndai. Janah kai si ilakokenna i je ras nande kekelengenna i bas doni enda? Kalak enda metenget, megermet, mperdiateken je. Jadi labo reh ia ercakap-cakap pe, banna ka cakapna ka je, labo nina kai si jadi. Pas genduari enda, memang musim Covid enda lanai kita erkerja, tapi memang kerja-kerja, ia si gelari kalak Karo kan, memang runggu i tengah-tengah runggu nina. Kai kin enda, ban acara tengah, siban ka acaranta ras jenda ka, siban ka cakapta, banna ka cakap adat tengah, siban ka cakap jenda, maka la musim kin pe. Jadi catatan man banta. Jesus mereken contoh teladan, raduken nande kekelengen Maria i jenda, metenget megermet ia, seh maka sadar ia bahwa adi la bergerak, kentisik nari juru kemalun si erkerja enda. Ya mungkin ntah biak sembuyak, ya mungkin catatan-catatan biak anak beru kin, tegun Maria i bas ingan enda bage kin. Tapi tehna e sope denga juru si mada kerja ndai sukut ndai, enggo lebe tehna i kurang kap nakan e, kurang kap inemen e, la kap bias amak e, paksa enda ikataken lanai bias anggur. Si jadi memang adat ka bas kalak enda bere minem temue, bere minem temue alu anggur, ya, mensimpar ka anggur jah bage kin, labo anggur alkohol, labo. Tapi bage me adat kalak enda. Megermet, metenget. Jadi, e lebe inspirasi ka man banta, uga dage kita, labo saja kuergaken adat reh nge aku ninta ka, tapi reh megermet si perdiateken ka i je, kai si banci kita baba kiniulin ku tengah-tengah dahin-dahin adat e. Jadi, enda kerja ban perwakilen enda. Tapi labo ingetca ku sangkep geluh, tapi bage harus kita rukur. Metenget, megermet, lit orat nandai isingetken i jenda bage kin. Sebagai tegun geluhta, anak beru, enggo me kita mehamat erkalimbubu, adi tegunta erkalimbubu, enggo kita metami man anak berunta, Adi tegunta ersekuyak senina ras seninanta, enggo me kita ersukuten mearih, meorat nandangi seninanta e i bas kecibalna, em si lakoken Maria i jenda, metenget megermet ia. Jenari kai si jadi? Seh paksana maka kepeken kalak enda ngelakoken sada perbahanen. Kita la ngenen sekalenda dari segi mujizatnya Yesus itu, tapi aksi Maria ras Yesus enda ras kerina si erdahin i bas komando Yesus ndai, si erbansa lanai surung juru sukut ndai, lanai surung kema-kemalun kalimbubu ndai, lanai surung ia mela, e kepeken. Jadi, em kepeken orat geluhta i tengah-tengah doni ndai sanga sengget geluh, adi kin memang kalak Kristen yang benar kita, nandai Dibata, nandangi sangkep geluhta, kita njagai ula juru, ula kemalun, ula mela iakap sangkep geluhta. E ka, e maka di bangger tah anak berunta, mis nge si orati, kujangen, enggo me kita mbari, kira-kira. Sekaligus kita maba toto, iorati. Ntah ban la lit serpina kari mebana, la mebana ku rumah sakit. Ula kal sebere juru di kita kalimbubu, ya. Gua kin, ban duit kin, bage oratna. Adi kalimbubunta pe bage ka, apai ka sembuyak seninanta ka. Ula kal juru, bage kita ka si juru e pe di, adi bas kalak Karo. Adi lit kalak senina, sekalak jelma sakit ia la itambari pe la lit duit, sembuyak seninana pe malu. Mela. Labo e ngenca, kalimbubuna pe juru e. Maka dilaki ntehna, merawang kari kalimbubu e, uga maka kam sinik nina. Orat nggeluh. Senina surang i bas kekelengen. Anak beru pe bage nge, miskin nge, metenget ia, miskin nge. Enggo kuidah telu wari la ku kede silih e. Gua nge, mis nge, ku rumah anak beru. Bangger dia, adi bangger, oratkenna mis, bage, bage. Engkai e, adi sempat kin si bangger ndai kari la itambari bala lit sen, kerina sangkep geluhna ndai juru kemalun. Inilah yang dilakukan oleh tindakan Yesus ras nandena i jenda. Guna namburi kekurangen sangkep geluh. Bage kepeken. Maka ia erlayas ibahanna i tengah-tengah kerja adat ndai. Catatenta. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, tapi ndauh asa si kal kerina, arus sidat sada, sitangkap sada i je kehadiran Yesus menyatakan bahwa ula kati kita si gelut-gelut ndai, aku enggo kusingetken man banta maka labo lit sitik pe beluh aku mandangsa tatanan kehidupan dalam adat budaya kita orang Karo ini. Terlebih tatanan kegeluhen ndai, rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12, tambah sada ningen ndai, merga beru si lima e, aku la beluh mandangsa bage kin. Tapi janah orat geluhna pe erkehamaten, metami, ersukuten kerina orat geluhna e, la lit nari pandangen e, bage kin. Tapi erjumpaken kegeluhen enda banci saja lit cara Dibata ncidahkenca melengkapi yang ada itu. E maka i jenda, tentuna rikutken tradisi, rikutken tradisi luar biasa, si kerja enda mempersiapken seturut dengan tradisi adat budaya, enggo tehna asakai kari kade-kade reh, asakai kari anggur man sikapenken, ternyata la bias, la bias. E ngatakenca bahwa sesempurna-sempurna tatanan kehidupan yang ada di dunia ini, kita harus masih merindukan yang lebih sempurna dari Yang Maha Sempurna, yaitu Allah yang menciptakan langit dan bumi, dan yang menciptakan hidup kemitraan di tengah-tengah dunia ini. Sicatatken senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, maka Yesus ngelayasi adat nina ndai, si enggo mehuli e pe terulin adi enggo hadir Yesus. Bage nge adi nulih kita ku ogenta ndai, si nen piga-piga je teman Job. Paksa Job idempar kiniseran, bangger ia, mate ka anakna kerina, ndeharana pe enggo jejeh ia. Reh kap teman-temanna, reh kap teman-temanna enda, si Elipas, Bildad, Sopar, reh teman-temanna e. Aku si kunen i jenda bahwa atena ngapuli, ngapuli nge ras mereken solusi man Job. Janah erbelas ia, erbelas. Si perdiateken kita i bas belas-belasna, tek kal kita, begitulah pemahaman si lit bas ia erpalasken siwarisina, baik dari tradisi, baik dari adat budaya yang berlaku saat itu. Termasuk soal eragama pe rikutken pemahamenna. Seh manga ngatakenca, "La banci bagi kam ena mesrana si nanggelndu adi la lit dosandu." Itu kan pemahaman yang saat itu berlaku, ma bage kin. Pernah Dibata yang wapil dasana, akukenlah, nina ka. Jadi, adi secara adat budaya mungkin la tersalahi kalak enda. Sebab begitulah pemahaman yang dipahami hari itu teman-temanna. Tapi kai si jadi? Kepeken erjumpaken Dibata, kepeken la banci kita erlana i bas, aku sudah selesai, aku sudah punya adat budayaku, tatanan kehidupanku sedemikian rupa, i je aku nggeluh enggo dung ninta. Tidak kepeken. Sebab erjumpaken Dibata, si mehuli e banci denga nge ndauh denga terulin bas Dibata nari. Itulah yang siarkan sadi, bage. Rikutken budaya si berlaku, rikutken tradisi si ialoken kalak enda, ngerana ia man Job si bas kiniseran, tapi kai kepeken? Salah kepe bas mata Dibata. E maka bas puncana, kenca Job ngakuken salahna man Dibata, ras Dibata sura-sura enggo pepulihken keadaan masu-masusa, singetkenna man Elipas ndai. Salah pengeranandu ndai kerna aku man Job e. Job labo salah pe nina. Elipas, e maka buatlah pitu lembu, baba man Job, gelah persembahken persembahen guna pengalemi man bandu. Sebab enggo salah pengeranandu, alu bage la kam iukum, kam patut iukum nina bage kin. Sebab enggo terjebak ia oleh tradisi si pahamina lakokenna. Salah kepe adepen Dibata ma bage kin, e maka dahina Job, enda ka me kepeken orat nggeluh adi kalak erdibata. Job pe la ka bo umpetkenna bas bela Dibata ia. Tapi bela Dibata ia ersalah teman nari, la ka umpetkenna jejeri sa ena, mesalah dage kena, mela dage kena pas. La, bukan itu. Tapi kai si jadi, ialokenna ka teman-teman ndai. Kam kak notokensa enda maka banci ialoken Dibata pertoton nina enda, nggit ka ia notokensa. Itulah kehadiran anak-anak Dibata si rembak ras Tuhan. I tengah-tengah lit kebersalahan e, nggit ngalemi salah. Tokoh purpur sage, bas kalak alo lit purpur sage, dame, erdame, bagelah, erdame. Lit purpur sage. Kita harus tokoh sebagai kalak si tek. Job enda, ia korban, tapi ia nggit ngalemi salah. Ia ka notoken kalak si njejehi ia kai. Itu orang yang dekat dengan Tuhan. Jadi, ola kenca kari, enggo ka kita kalimbubu, enggo ka kita iadap usur sitik, lapas anak berunta, lalap ka kal si junguti, si terawai je, labo man rawan, singetken ajari bage senina surat i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, lakoken Job tanggung jawabna si nandai Dibata alu payo ndai, maba dosa teman guna ialemi, ia pe ialemina, e maka pulihken Dibata keadaan. Jenari kai si jadi? Ini lagi ada peristiwa adat budaya si mehuli kal. E maka enggo reh kerina senina ras turangna sangkep geluhna ka. Mbet kam pegegeh semangat man Job, ngataken ikut erceda ate, la saja kata ngenca, lit ka penambatna, lit ka penambatna ka bage si lakoken teman-teman Job ndai. Alu bage senina surat i bas kekelengen Tuhan Yesus, maka kepeken di akhirnya ini ada sesuatu yang indah juga kenca adi kita nggeluh ras sangkep geluhta i tengah-tengah adat budayanta rikutken si ngena ate Dibata. Tapi kepeken lit pemahaman-pemahaman si perlu ilayasi bas kerembaken ras Dibata, si layasi ndai enggo siangkat sada kata sembah kalimbubu genduari enggo berubah menjadi, ia, sisehken, sibereken kehamaten man kalimbubunta, sibenaken perlandekta, enggo belas-belas sibelasken kita senina turang ndai pe, bas adat kalak Karo, lit dahin-dahin adat si memesera kal misahkensa ras kepercayaan misalna bage kin, ngelegi besi meresik ku rumah kalimbubu nina ndai bage kin, maba manuk mbur, genduari enggo siban kebaktinna pe ngemo, puji Tuhan, megeluh kita mentransformasi kegiatan ndai jadi kegiatan bersyukuran man Dibata bage kin. Tapi nilai-nilai, unsur kepercayaan kepada ilah-ilah enggo banci siakui janah sigantiken, e kepeken tandana kita ipakeken Tuhan ngelayasi adat budaya bage kin. Petelayoken nina bage kin enda. Baba anak ku lau pe, di genduari enggo dahin pendidikan, enggo kami Siadup si sibaken e, tapi langa ka sekel, adi lit anak-anak peridiken misalna bas gerejanta, enggo ka tah saban si bibina si suruh ngembahsa ku gereja, bagi nai ia ngembahsa ku lau, bage kin. Enda tah bibina, tah mamina, babasa ku rumah pertoton, guna taruhken orang tua ngaloken tanda peridin si badia umpamana senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, genduari iajuk kita ermeriah, ermalem ate ras saganup geluhta, berpestalah kita nina, tapi bukan lagi i bas ragi dosa nina ndai invokasionta. Kai e? Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, mungkin contoh sederhana saja kang enda, berpesta i bas erkehamaten man kalimbubu, metami eranak beru, meorat ersukuten, mearih ras sembuyak senina, tentuna enggo sikap kel e. Jem kita geluh meriah kal e, bage kin. Tapi nai milih kai susupi kam mau, i, la benci la mehamat kalimbubu, ia, la kari turah pagesuan, kena sumpah kari, umpamana. Jadi, se lanai bas si ke koridor, lanai bas koridor, ipebiar-biar kita ngelakoken, tapi bersorak-sorai kita raduken sangkep geluhta i tengah-tengah adat budayanta, seh jem kita petunggung geluh, tapi bas perembaken ras Dibata, seh maka bagi kerja erbuah i kuta Kana ndai, harusna juru kemalun tapi kepeken, karena ada orang di sana yang kalak si rada erkekelengen rembak ras Dibata ku pagi si la meriah, ternyata tuhu-tuhu pesta ndai jadi pesta meriah la lit rongketna. Bagelah bas kegeluhen enda, bage i bas sangkep geluhta, si kelengi anak berunta, labo dananken biarta, la ka biarta cinaina nina, nina bage ka, bage kin. Adi la kita metami anak beru, gulena gari gulena, cinaina kita nina, meseher banna gulena nina ka, bage kin. Adi la mehamat man kalimbubu nina ka, adi la mehamat kalimbubu, la benci kari buah page, la jumpa rejeki nina. Turah jaung bas igung nina ka pe nai kalimatna senina sura i basna. Adi la kita ersukuten man sembuyak seninanta nina, medungu nggeluh nina. Tapi lanai lampir-lampir si jadi kebiarenta, tapi bersorak-sorai kita di tengah sangkep geluhta, sambil kita tetap nggari-nggari kai peraten Dibata, seh maka adat budaya e, nilai-nilai yang sudah cukup luar biasa guna idalanken kegeluhen bermitra sangkep geluh tengah-tengah dunia enda, jenari iboboti alu kebenaran kata Dibata, landa banci tambah-tambah nari kemalem ateta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, peingetken man kami maka kepeken. Sangap kal kami, sebab rikutken kodrat si ibereken Kam nandangi kegeluhen kami, la kami metung geluh sisada-sisada. Paksa kami ihadirken enggo lit sangkep geluh kami ingan kami bermitra, Bapa. Janah i je pe enggo ka lit orat si idalanken kami tengah-tengah adat budaya kami. Rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada, merga beru si lima. E maka la kami kelumunen. Tapi Tuhan, i bas pendalanken tentuna la banci lang erpalasken kebenaran kekelengen si nerbas Kam nari seh ndalankenca. Segelah alu bage la kami terjebak ku bas utang tah ido saja ngenta i bas kegeluhen enda. Tapi tuhu-tuhu kami maba pengelayasi si nerbas Kam nari, si erbahanca erlayas kegeluhen doni enda. KesahNdu si Badia nampati kami makeken kataNdu enda, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sumputi alu ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sanga pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari me pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Dibata enggo nuduhken orat geluh si mehuli, si erbansa kegeluhen doni jadi mehuli, guna nginget ras ngergaken kiniulin Dibata e, sikataken bujur man baNa ras nehken persembahenta, erpalasken kata Dibata, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta enda, rende kita i bas endenta nomor 400. Nomor 400 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Mari ras kita ertoto, toto kita. I tengah-tengah litna teman kami nggeluh, sangkep kami nggeluh, Bapa si di Surga. Kami banci beraktivitas, la kami kelungunen semangat kami. Simpar pasu-pasundu nina kami, e maka reh kami ngataken bujur, subuk arah persembahen kami. Jadi dage kemulian gelarndu, kiniulin gerejandu guna persadan, kesaksian, pelayanan. Jenari resen kami tole kegeluhen kami ku bas tanNdu sada jabu. Gelah dahin, usaha ras kerina aktivitas si banci lakuken kami, ilakuken kami rudul keriahen ras semangat i tengah-tengah litna teman kami nggeluh i doni enda, termasuk sangkep geluh kami pe. Janah ilakuken kami me pendilondu, e me i bas kerembaken ras Kam. Silakuken kami e kerina erbuahken pasu-pasu, si erbahansa kami banci jadi baba kiniulin man sekelewet kami. Alu bage, tek kal kami Bapa, leben nanami kami kecukupen labo juru kemalun kekurangen kami. Endesken kami ku bas tanNdu jadi i bas kegeluhen kami, ras metedeh ate kami Bapa. Cukupken kami bas kesehaten, kejuah-juahen ras keleng ateNdu, terlebih bas kondisi litna kebiaren kami, kepergulun kami genduari virus corona pe. Ndauhlah e kuasa-kuasa pinakit e bas kami nari sada jabu, Tuhan. Janah i bas paksa enda ertoto kami kerna perdalan gerejaNdu. I bas ketedeh ate kerina anak-anakNdu kepulihen keadaan, Kam masu-masusa Bapa, gelah banci nangtang i bas berbena nari, vaksin banci segera isehken man jelma si nterem, nantang kami bas pergumulen nari, nimai si e, disiplin kami ndalanken protokoler kesehatan, seh maka pedas putus rante penularan virus enda. Janah beluh kami setegu-tegun ndalanken kebijakan si arus dalan kami ras-ras, alu bage la mekelengsa kami nggeluh imbas kebijakan e tambah-tambah perbeben kami. Tapi semangat kami raduken teman kami nggeluh bas doni enda. Pemerintah kami, endesken kami ku bas tanNdu Bapa, pasu-pasu Kam gelah terbuatsa kebijakan guna kiniulipen bangsa ras negara i tengah-tengah keadaan si bagenda rupana. Totoken kami, orang-orang medis, bage pe gugus depan ras kerina kalak si melayani, gelah ndauh i bas kuasa pinakit, sehat janah semangat ia, janah jabuna pe pasu-pasu Kam. Kalak si peninggitin pepalemken, kalak si kelungunen, ceda ate pegegeh ia pulih Bapa, periahken ukurna. Jenari kerina masyarakat endesken kami ku bas tanNdu, gelah Kam jayamsa, gelah tuhu-tuhu ndalanken kiniulin bas kegeluhen enda. Jenari Bapa, totoken kami kerna jabu-jabu si butuh kerna kepentaren si bas Kam nari ndalanken orat beluhna i tengah-tengah sangkep beluh. Tali perjentiken-perjentiken tah perjengilen perubaten tengah-tengah keluarga, tengah-tengah sangkep beluh. Bere Bapa maka kepentaren si bas Kam nari ngerajai anak-anakNdu kerina, seh maka terdalanken si mehuli bas kegeluhen doni enda, ermeriahna ate kami. Jenari Bapa, totoken kami terkhusus perpulungenNdu kerina i bas pemulihen kesehatan, tah irawat i rumah, gia Bapa mari pasu-pasu jayam Kam. Pulihken kesehatenna alu sempurna, Bapa. Bereken semangat man bana, pulai bas karung ate. Jenari pasu-pasu Kam kerina riring kulana gawe fungsi bagi urusna, angkatken pinakit. Tekel kami, Bapa, jayam Kam kerina kekelengen kami. Jenari totoken kami pe, Bapa, kerna kai si lakoken kami bas wari Minggu enda, si ja kami enggo pepulung persembahen, tanda kami ngakui Kam Dibata si pegeluhken kami, ras kita mbereken perani man kami tengah-tengah pendahin kami bas doni enda arah kerja rani kami. Bapa, terpuji Kam arah kai si banci lakoken kami enda me. Endesken kami ku bas tanNdu umputen geluh ndahi kami. Tuturi layasi, tegu-tegu mbabai kami ndalankenca, Bapa, gelah i je tuhu-tuhu igejap kami la pernah kami erleka i bas lias ras perkuah ateNdu, keleng ateNdu ras pasu-pasuNdu si simpar e. Seh maka i bas paksa-paksa si reh enda pe, erbeluhna kami cidahken kehamaten e, sobo arah dahin-dahin keriahen kerja rani, persembahen ras ibadah kerinana banci lakoken kami. Pasu-pasu Bapa, seh maka igejap kami labo kami kekurangen, erdananken nehken persembahen kami enda. Terpuji Kam, Tuhan. Kam dage jayam kami katari paksa pe. Enda me dage pengendesen kami enda, pelingko-pelingko kami enda, persembahen kami. Isehken kami ku kami bas AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Rende kita bas Endenta nomor 276, 276 ayat 1 ras 2 kari siendeken. kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage rasa ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i doni si la nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani kegeluhen si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi teman ras kerina tinepana. E maka jadi pergegeh, aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Salom, mejuah-juah, selamat Minggu, kebaktinta enggo dung, Dibata tetap si kelengi kita, seh jumpa ka kita i bas kegiatenta si berikutna ka.